warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dwita Tristanti dari Stikas Pementas. Di sini saya akan mempraktekkan range of motion atau rentang gerak. Pertama saya akan cuci tangan dulu ya. Permisi Bu, apa kabar? Gimana Bu keadaannya? Baik Bu. Ya. Ini dengan Ibu Onisa Anggraini, Ya, usianya 20 tahun, ya, tinggalnya di daerah Jakarta Selatan. ya. Ya, berarti benar ya Bu. Datangan saya di sini akan melakukan latihan rentang gerak, yaitu dari kepala, lengan, telapak tangan, panggul, kaki dan telapak kaki ya Bu. Pertama akan dilakukan di kepala dulu ya Bu. Yaitu, mohon maaf, saya angkat kepalanya dulu ya Bu. Yaitu pertama ada fleksi. Kalau sakit bilang ya Bu. Lalu ada lateral. Kalau sakit bilang ya. Kalau sakit bilang ya Bu. Kita akan lakukan ekstensi, fleksi. Lalu kita akan lakukan abduksi, aduksi. Saya tolong bantu piring ya Bu. Lalu akan melakukan hiperekstensi. Kalau sakit bilang ya Bu. Sakit nggak Bu? Lalu kita lakukan rotasi eksternal dan lakukan rotasi internal. Ya, kita dibilang lagi ya Bu. Sudah itu. Lalu kita lakukan di pergelangan tangan ya Bu. Kalau sakit bilang ya Bu. Ini ada ekstensi, ini fleksi. Lalu ada lateral. Kalau sakit bilang ya Bu. Lalu ada abduksi. Saya genggam dulu ya Bu. Ada abduksi, abduksi. Lalu ada aduksi. Lalu ada oposisi. Jadi kayak berzikir ya Bu. Sebaliknya. Lalu akan saya lakukan di panggul dulu ya Bu. Yaitu ada ekstensi. Kalau sakit bilang ya Bu. Lalu fleksi. Lalu ada abduksi. Kalau sakit bilang ya Bu. Aduksi. Ibu, saya bantu miringkan dulu ya. Terus kita akan lakukan hiperekstensi. Kalau sakit bilang ya Bu. Ini tidak lagi. Baik Bu, selanjutnya akan saya lakukan di lutut ya Bu. Kalau sakit bilang ya Bu. Itu ada fleksi. Sakit Bu? Lalu ada ekstensi. Tidak aja. Selanjutnya ada pergelangan kaki, yaitu plantar fleksi, lalu dorsofleksi. Lalu di jari kaki ada fleksi, extension. Lalu ada abduksi, itu dimasukkan jari tangan dan jari kaki. Lalu aduksi.
Sudah ya Bu untuk latihan rentang geraknya, bagaimana rasanya untuk sekarang ini? Lebih mendingan sis. Nah, ya udah. Semoga cepat lekas sembuh ya Bu. Saya permisi dulu. Assalamualaikum. Misalnya Permisi Bu. Saya di sini akan mempraktekkan relaksasi pernapasan dalam dan batuk efektif. Yang tujuannya itu batuk efektif itu untuk mengeluarkan sekret, sedangkan relaksasi pernapasan dalam itu untuk meredakan rasa nyeri. Saya praktekkan dulu, nanti Bu praktekkan dulu ya. sis. Untuk pernapasan dalam, tarik nafas dari hidung, tahan 2-3 detik, lalu hembuskan melalui mulut. Sedangkan batuk efektif, tarik nafas dari hidung, tahan 2-3 detik, lalu batukkan secara spontan. Oh, gitu ya Bu. Coba dipraktikkan sekarang. Ibu lakukan bisa berulang kalau Ibu merasakan ada ganjalan seperti sekret di tenggorokan atau merasa nyeri yang Ibu rasakan. Terima kasih. Saya permisi dulu ya Bu. Permisi Bu, saya di sini akan melatih tentang gerak Ibu lagi, yaitu memindahkan Ibu dari tempat tidur ke kursi. Saya dulu ya Bu. Ibu saya bantuin kursi ya. Saya dulu ya Bu. Ibu, tangannya pegang sih. Saya bantu. Dua. Gue mau nggak banyak kan? Gimana, nyaman nggak Bu? Aman sis. Kita pindah lagi ke tempat tidur ya Bu? Saya bantu untuk tidur ya Bu. Kakinya dilepas ini aja ya. Gimana Bu? Kalau sudah merasa nyaman? Kalau gitu saya permisi dulu ya Bu.